La roca fría del Calvario se oculta en negra nube por un sendero solitario. La Virgen Madre sube, camina y es su cara morena, flor de azucena que ha perdido el color. En su pecho lacerado se han clavado las espinas del dolor. Su cuerpo vacilante se dobla al peso de la pena, pero sigue adelante, camina y sus labios de hielo besan el suelo donde brota una flor. En cada gota de sangre derramada por Jesús el Redentor, sombra peregrina, emblema del dolor hecho luz, camina, camina ligera, que el Hijo la espera, muerto en la cruz. Sobre la loma del sendero, la Virgen caminante ve la silueta del madero y al Hijo agonizante y llora su callado tormento como un lamento que no puede vencer. Es el grito desgarrado, arrancado de sus carnes de mujer, mujer y madre de todo el mundo, lo más sagrado. Camina llorosa, la Madre dolorosa.